Digare, parce que klevet. Pas red, non? Non, a he oa be, zonj meus pa oan ben me, oa bep seurt tud kaner yen oa, me oa ranket kanan, oa ranket enfin, moi tamm pro arriva al lycée, mais pas pen, a se oan bet vel se doare curieux, gouzout penaos a desket war ar prim, avad, nor ve an zoubet e barzh, hag nor ve an hinchet die gant komedianed a vicher. Hag a wenet gant Nolwenn Corbel, ie, gure. Senti a ran. Setu. Ah, Labour a gant Nolwenn Corbel met e galet, ah, e roaz. bet ar c'hoari vanan. Entoc'h? Non, advouez. Advejan, ie. Ah, ya. Ya tresadennoù beoù. Beoù. Tresadennoù beoù deus gro Hongrie. Ah, ya. Ya. Ah, ya troet eus Allez. yez Hongrie bet galek. Bah, Udal vefe ez dedennet d'ar advejan en brezhoneg, me war. Deve a liez pad derou an neve amzer. Met penaos bruderez begret ouz pajen Facebook. Hag ie war al lec'hienn mer edemont war e reoleg a war ouzout pegoulz. Bah, a liez n'en c'hoant kad mouezioù nevez. Ouid m'ave fait ket klevet memeus reoù ingal. Gure pen kentan ma oa krog davad tresadennoù beoù en brezhoneg. Donc me peus zonj, memeus zonj sellet ouz spot e brezhoneg. Ha memeus zonj klevet mouez Annie Ebrel hag Nolwenn Corbel. Ezhomm a oa bar spot, mais tresadennoù beoù pa oan bihan oa memeus mouezioù aliez a la ranket e fall. Mais gure penaos mat kaout mouezioù liestert d'an ve tonioù disheñvel, d'an ve c'hoari disheñvel ie. De lak birvi un tamm muioc'h e tresadennoù. Eus ma e barreg a re a ra, met brav eo kaout tud nevez am soñj. Ah, bah, a he ouian ouid festival Faltazi, pe dalc'het e Kemper de Bla, pe Tanguy Daniel ie o reiñ un tamm tañva d'an advejan. Bah, ma fell d'or. Ma n'eo ket digor ar staj c'hoaz, am soñj n'eo ket peseurt mare vo, mais ya festival Faltazi zo dalc'het e Kemper pe Tanguy Daniel ave zo war pot barreg ie da boe blavejour a micher advejan, enfin komedian, a ro pignora skeudenn an dresadenn-veoù gant ur vandenn wen, vel se, amañ ar frazennoù o tibunañ. Ma peus prant zo ur varenn vel se, ha pa dremen ar frazenn, redlenn ar gerioù pa amañ, quoi. Mais bon, ret e pleustri lenn ur wech oui, penaos ve advejet e lenn ur wech, non, jilaou ur wech gant ar yezh orin, evit goude tourn an dudenn, en dresadenn-veoù, goude ve lennet ur wech en brezhoneg, just o tistagan, chom e c'hoari, mais just lenn ar frazenn en i bez, deja, n'eo ket fall. Bah, ur wech ouid, ya, gwelet peseurt ger anno da zistagan e nebeud amzer pe hir amzer war an ket. Hag war lec'h ve enrolet. Evit an advejan en dral, peogwir m'em ket un destenn da ziskig re anvor. Se zo dibab a Rener Arzel, ur skavennek. Gwelloc'h e dean kaout penaos komedianed pe komedianezed o tont hag o vevañ an dudenn diouzhtu. A la rede o lenn hag o tizoloiñ an traoù war eeun, vel se ouitañ en natureloc'h ar c'hoari pa ve vel se. E Frañs-tri en doa real peogwir m'em da zeskid hag en-tañ ha se c'hellamp penaos ijin un tamm penaos vo c'hoariet tra-mant-tra. Ha se n'eo ket naturel marteze, enfin hervez an dud, mais daou doare disheñvel mik eo, avad. Hag dedennus keñver lenn buan distagan mat ie, gout peseurt liouioù brezhoneg disheñvel zo ie. Zo gwelet ve pinvidigezh ar yezh keñver pouez mouez bro-leun, pouez mouez bro-dreger. Hag penaos donc emo peus merze, mais ma merze ze war tresadennoù beoù pe euliadoù en brezhoneg fin ar bet pe me war me.
Welen oa pouez brojenet, aliez tu drouk. Parce que merzeze. Mais moi merzeze, ouais, mais perag, jure, mais tu denou drouk aliez ve gant pouez brojenet. Pas d'an inket tu drouk, hein, gafilin, mais bon, merze mazé, velse de. Ok. Mais bon, mot pevot de dedenus me sera kad liu brezonek disavel. Mailleur et gentil, revrocus.